hwn yw'r ddwyr yn Cylch Meithrin Maenclochog. Dwi wedi bod gweithio yma nawr am 6 mis, a nawr dwi'n gorffen ym mis Medi, a byddai'n cymryd drosto fel ysgrifennydd gyda'r pwyllgor. Mae Cylch Meithrin Maenclochog yn arbennig o dda, mae'r arweinydd yn ffantastig. Mae profiad arbennig dyrwth. Dwi wedi adblygu lot o pethau mas i fas. Nawr mae'r gardd newydd gyda ni, a mae'r plant wedi bod mas yn plannu, a pob dydd, os mae tywydd yn neis, bydd ni'n mynd mas, a bydd ni'n edrych ar beth sy'n tyfu, a wedyn edrych o gwmpas yr ardal, achos gyda ni fan hyn, ni'n lwcus iawn i cael yr mynyddoedd a'r popeth tu ôl ni, so mae'n neis i eistedd mas, cael stori, a wedyn amser o ambell waith cael snac mas tu fas hefyd. Pob wythnos, mae Ruth a'r staff wedi paratoi gweithgareddau i'r plant yn Cylch Meithrin. A pob sesiwn, ni'n eistedd lawr yn grwpiau a ni'n gweithio wythnos yma ar Jack a'r coeden ffa. Ni'n edrych ar y llyfrau a ni'n paratoi gweithgareddau gyda'r llyfr wedyn. So wythnos yma, ni wedi planhygu, ni wedi peinto, ni wedi adeiladu brics lan i'r castell y cawr, a wedyn ni gyd yn trafod a canu gyda'n gilydd ar ddiwedd y dydd. A wedyn mynd mas a ni wedi plannu beth ni wedi dechrau yn y dosbarth fan hyn yn Cylch Meithrin a plannu nhw yn y gardd newydd mas i fas i'r plant gweld nhw yn tyfu. Fi yw Francis Bowen, dwi'n rhiant yma yn Cylch Meithrin Maenclochog. Fel rhiant, dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod Cylch Meithrin mor dda gyda ni'n lleol. Mae'r cyfleon mae'r plant wedi gael ers bod yma wedi bod yn gwych. Dros y 3 blynedd diwethaf, dwi wedi gweld yr ardal tu allan gael ei datblygu, ac mae'r staff a'r pwyllgor dal yn ychwanegu'r ardal. Mae hwn yn sicrhau bod y plant yn cael cyfleoedd tu fewn ac i tu allan yn y cylch. Helo, Ruth ydw i, arweinydd Cylch Meithrin Maenclochog. Mae 17 o plant gyda ni yn Cylch Meithrin, ac pob bore mae rhaid ni tynnu pethau mas a rhoi pethau i ffwrdd. Ond mae hynny ddim yn stopio ni'n gwneud popeth ni'n gallu gwneud gyda'r plant tu fewn a tu allan. Ni wedi datblygu'r ardal tu allan, ac ni still yn datblygu wrth cael gardd newydd, ble mae hynna'n mynd i fod yn lle mwy naturiol i'r plant i chwarae. Yn yr ardd, ni'n mynd i plannu planhigion, ac hefyd ni'n mynd i cael wahanol ardal fel sensories i'r plant datblygu. Pob tymor ni'n cael them, a mae'r them o amgylch stori. Yn ddiweddar ni wedi bod yn gwneud Jack a'r coeden ffa, a rwy wedi bod yn cynllunio o amgylch y llyfr yma. Tu allan, ni wedi bod yn planhigi ffa, wahanol fathau o ffa, a mae'r plant yn mesu'r ffa i gweld sut maen nhw'n tyfu, faint mor uchel maen nhw'n tyfu, a faint yw faint y dail. Hefyd, ni wedi bod yn creu lluniau ar y llawr ac ar y waliau o coeden ffa. Ni wedi bod yn edrych am wyau yn y tywod. Mae gen i wal ddŵr, ni wedi creu hwnna mas o bwrdd, hen bwrdd o'r ardd. Mae rhan fwy o'r pethau wedi cael ei ailgylchu tu allan. Ni ddim yn prynu pethau newydd. Mae gegin mwclis gyda ni. Mae'r plant yn mwynhau gwneud mud pies mewn fyna, ac addurno nhw gyda pethau naturiol hefyd. Mae gen i easel i'r plant i peintio ar, a mae hynny wedi cael ei ailgylchu gyda bwrdd du a guttering. Trwy help y rhieni, ni'n mynd i datblygu ardal tu allan gyda llwybr synhwyrau. Bydd hwn yn dda i'r plant i datblygu eu synhwyrau nhw. Hefyd byddwn nhw'n plannu llysiau a ffrwythau, a wedyn gyda rhain byddwn ni'n gwneud bwyd i cael amser snac ni. Ni yn
mynd i creu den i'r plant. Mae hwn yn gallu bod yn lle tawel i nhw'n gweithio mewn, a hefyd i ni'n gwneud gwaith tu allan fel grŵp rhieni. Dwi'n meddwl mae Cylch Meithrin Maenclochog yn heiddi y Gwobr yma achos maen nhw'n hybu y Cymreigdod tu fewn ac y tu allan ac yn rhoi profiadau gwych i'r plant.